Nirel imingsial itupsin nila sige may kaidigi. Mayamo bika CNBS na ikong no na taram nokseri. Mayang yung mafamdo kudol tamsiya na bagidamakta. Singsiyap ta sawa hayribo wariya sige ahum shubha sharugado nga si pudo na laksari. Wari si kari oirakpa, kari thorakpa haibado hauksik mayampun na tami naraga mukhang minarasi. Asyum na. Sauba manja madi manjigi machani pi biamnu makhoi ahum mado makhut chamlaga khajiktang haidorakli nan tharakli nungsit adudi singmai sima sin bathung humbugum tawramli matung adomdagi su nongmai ka palleplak panati tammaduda khangaudana makhoina laklari baduda khongpham chahaudraba mali biamnu adudi khudi thichelaga muktu shankri singamduda onthaba makti onthade mapagi makhongduda lokshelagalai nungsinaga kanna sitpani pak hek machanupi du singkatpa ngamde machanupi gi masado oina nakal kharomda haurriba napi habungaduda nungsiraduna singsinkidabagi mong taw tamasida tonglomdagi nongmaina kablakpa sullebrak tabana manjana machanupi du hugatnaba tawringai khangauduna mamai leithorakpada chaubagi ye thangba mathabaktuda pankre chauba ohaina masado ngaktang sor tingkatlamlaga adumak leplambadagi tharo maro singama somdo onthakre thangdaba mikopta manjidana su yengaka matamdadi lairamdre chauba matamasidani manak yauksilakibani pasingdo makoini hek nipadugi manak yauksilakpaga ngalamliba atiyado ayuki matamasida loina mupung phana ngamsankre nungsit adu khaktanatana hausikti akhak arau yaurkadawre aduga somda laiba kothoko hauraba sing adudagi su phigam mawong amani oirakliba sing adugi akoibada amuba laisil kayana hekta pungmang mangsinkhiba kumtawre Saubududi kadai waidunu mahak ausik layriba taribasi singdudagi tharo maro ontharakle hairaga singkhongi laibak leidung khara taribaduda makoktu yaiselaga masado longkhrak longna makoktu khara pairap tawraga targa laikre sirabara saubasi sibamakti sidri mak wakhal tarangamani chatlariba China kholaduna hinmanban singdudagi amuk ontharakpak oiraga shumna wakhaldi tadana tarang amada laina maki mamitta urakliba singadudi angakpa akibagi masakni masadu lengam sangamdri adubu mamitta urakliba singadudi tomdana mangbaga chak manakre thangdaba mikupta nisasor sangna holamlibado tapthana honkre nuga masasi wakhal mapung phana tadabida adumak lekthakredo chauba tamasida nong akhara awal loina duna jam haidana susu tharakle chawu mahak ase mangoi taibangoi tauba kaya mamita urakle manglani su haingamde taibangda umane su haingamde matamasida sauba maku khuru khuda kullaga miya mamagi mamangda lairi Ningthau palingna mamang waiduda fajina thelaraga thamlariba sanagi phampak thak aduda phamli nuga matai da ningthaugi achano manai kaya sulair hai kana lai mangda aigi nakta sangjarakliba nipa sibu maki mafi selalo phi thongna mafamasida una selaga lakpa yaba nati aduga mana mabuk ase thanna pichagadabani ai ibunga hawgalo lao aigi nakta chauba tapna hawgatlaga una na khudai sana selibadubu makhuladuna pairi hairaga changai ningthau palingi manakta mani masi pumna makse hawkhraba matamgi ningthau palingi gi matamgidani chaubagi mamitta urakle adubu mahak ase kariguma mafamasida lanjelakpagumna su tawri Ningthau palingna nangi koloi minglen chauba hairibaduna sumlabra sumjari iningthau nanai minglen chauba haiduna kawi ai khoigi layai khulla sida nangna matau karamna sangjerak liban kadai dige lakpan iningthau
nanay ay tampak lamdamda aigi iyomdo yaknabana landarakpadagi tumna sakhawri khulladuma iyom sumanghawri thawai hingnanaba senjerakpada ipi phawba menman tadre loina segai duka yaubadagi ay una sina kutlaga senjeraklibasin naki yaknabadi iningthaw aikhoi khulgi yaknabadi atopa aikhoi khulgi ningthawgi su yaknaba khakhulai kanglupnani kari khakhulai kanglup haiba phare adudi chawba nahaki khulado amuk hanjendringi na khoigi ningthawna amuk ngamna lawsandri phawbadi aigi lairai khullasi dalairu aidi sangjarak pamipung khodingmak minungsiga loina duna yokna sana thamba ngaktan aduga mana nahak aina haiba ngangba illarabadi phai karigumba nabuksel sengdadana khullasida aina yaningdaba thabak tawramlabadi nang ai phatte haiganuko phagani iningthaw si hairamlaga anairoi anihum sangaklare hairaga chawabu makhut chamlaga pushanki numit mangani mukti mak lairai khullasida lairami lairai khullasida lairiba mi singasina sawabusu adumak nungsina loinabi adubu sawa mahakna mafam asida sangjaraklibagi maram kanada su haidokti aseng makidi mahak lanselakpadi oidi shumna shum numit kayani matam kuina loina tinarakpana kungi kunja singna mahakbu khangdaba mata lairakri sida sunattana ngasigi numit sidadi sahi ama mapung phana saubana mafam asida lairaklabada ningthau palingi machanupini haidana singnu koloinabi nipi amakhak khullasi ngasi thunglai singnu nahan makhaidi mamagi mapam lamdam khulza lairoban adubu sahi amapung pharakpaga mayumda halakbani singnu bu urubada chawba mathamoi layumdadi apam nungsibagi mami amadi phawkhriba mapuk asidasu saw mahaki koloi minglen chawba haidana dumakkaw madumakpu mahakna singnugi mafamda midyeng tamkhriba sibu apam nungsibagi midyengla natragana kari nongmagi numidang ahingi matam chawba lotna thupna khullasidagi kumtharakle hairaga singi singkhong aduda tonganba masak khangdaba miyoi kharaga wari saram chawba nangna mafam sida satkriba sikoyakli aikhoi iningthawgidi khwaidagi yeknaba makoknido nangna laiririba khulladugi paling ningthaw haibado madunane athu matamda iningthawna su khullase landadun loksin mapami nahakna phananaba silaklo khullasi ningthaw asibu maithiba piba ngamlabadi nangi sune asawa famthon hapkani haidana iningthawna hayorabani aduga karigumba nahakna thabak asi pangthokpa ngamdrabadi nangi sagaina tai imung manung mari mata amata aibado khaktana tumna hatkani haidana ningthawna angamba singal lotna warep na horabani madu aina tahawbadagini ngasi nanakta ningthawna satloidana laklibasida nangonda hairibasi karigumba ganda chawba ngasi aina singkhong asida ahingi matamda mai hauraga ai lai haidana khangalaklibasi atai matamdadi mai su horakloi lamhuina khongbugumna aina hausik lairiba mafam sidagi su hek khonglakki aduga khutta mainam pairaga khawang chathok chasin tau urabadi nangna sumado ai la edana khanguku phagani bothoi nangsune hallo ai khulasida matam kharadi laithakidaba yaron aduna iningthawgi mafamda sengna tam ningthau paling araiba nati minungsisu yamna chawi yamna pai aduga amaromdadi khwaidagi phattaba ningthau amani haidana tam phagani adubu tasengna maki chawba ningthau palingsiu phattabrani itaw bothoi masidi ningthauda khaktam oiduna aina ngonda haibani adubu thamoi singna hairagadi ningthau paling asukki matik puksel chaw changserak kanabu minungsi pibiduna mateng pangbiba ngamba miyoi kudingmakpu marup sananinga loina ningba ngamba adumlaba ningthau paling phatribadi aikhoi leibaktugi ningthau oireriba ningthau lukokni iningthau lukoktani phatriba phari
ai halaragi ningthau manai singsu ashomda thong singkhong sawal lasidigi hai thabada loina mak sangdana lehoriban aina kuina lei tharabadi makoi amuk laklani pharibo thoi chalo si hairaga aroda pawo sibu pi kiduna kana su khangri udringai da sauba kakhat khirami lairai khultamna numit sigi hek nongan bagi ayuktan singnu do irang langjai ingau ngauksi maki mabukta lauthuk lakhoi amata laiti saubaga khangnadrabasu saubagi manakta sangsilaktuna ashumna bu haira ibong sauba aikhoi pabana tambadagi ai suloi namak ibongi asengmadu khangle nungai ti ibong matam supadana mafam sita laibiroda hayeng wai phauba khulda hanbiraganu ibongi sune mafam asida khoi pabana singwai ama piragana lau uhangani haibani isan hairiba sibu asengbagiran mane tu urabra yengo hai khoigi khulsigi awang thangbuda lairiba singdum se masigi singmai se ibungda pini na hayobani makhoi ani ngasi da kaunga ngangna ba oiba tarabasu singnu di mi khonba haiba mi naksanna ba haiba adugumlaba kultana selabini bini aduna hanadagi khangna bagumna sawbasida sangsilaga wari sari koi dami sawbasu singmai domda mamai do lairaga yeng phajakreda aduna ne ibong ai khoi pabana yadaba nungai roidaba tausanu khoi pabadi puksel su yam chawbani adu ibong bu ai khoi gi khulsigi mathaki singyang singdol sidaga kajarabro kadri ai ga karu sidana ai su kuire asomda sattaba ai gi dine hek potha phamni nungsit ga hangsik langladana ai khoi gi khulgi singdolsi aduga aina khwaidagi hena pambana ne tu ibong da pini haireba singmai se masigi singdol sin hena pami mafam masida dine singdol du ipak ladana lampak masama gumna taubani aduga ne ai khoi pabana som sing da satpa sina mahaki asaubi aduna paba lairabadi ai asomgi singde lansande ai khoi khulgi singde oina aduma kaba wari sun ngairisan si hairaga saubana su gari guma wari khara sajena duna makhoi singthak aduda karak singthak adu lambi sangna lairani adubu pakpadi nate khong lambi gumba laiba khakte saubana tung aduda akoi bagi phajjarabadu bu yengli mamang adudana singnu mak makut ka tingthokladana illiriba fi aduga haidana malang nungsit marak aduda kaya adu ngaina sanajari duga ibong lao asimata asida lepo aduga ne kayam nungai gi yengu lao mafam asigi phajabasisu mitka penbani sausu paraprap selai kaya ada phajari bano sigisan ai singanoi khangdine singdol asidagi yengana hena unthokna phajjakreda tamgi lairariba labuk sing sisu tamna kaya adi phajjakre atiya thaktana uru pareng pai nong thangdraba langthik langlaba atiya sidana unthokna phajjakreda aduga isan nakhoigi masigi singyang singdol sidasu lambi pikraba sigi matai da haurariba upaba napi singa sina marolama sangtrik sangladana kaya adi numaikre chumna matai adu lep na mahakna akoi badu yengna hairingai singnu phat changsilaga mahaki makut ani do singnu na tungdu dagi pairei makut ani phantoklaga lairibu aduga ibung asi oirabadi hena nungaibra yengu mahaki makuttuga phajakrabi laisabisina pairakpaduda mak thamoido mathung marang hawi mana suhanadagi ningjaraga laibanina mak nungairiba mityeng marak aduda singnu da ngangnariba singnu gi tamolaba makutnaga pairakpaduda wakhal lamada masadu taurani sumna lairingai khangudana ashomda manai nubi kharana majai bema haidana singya somda kakalaga kaurakpagi makhota haima inai nubi singse laklene ibong yahak lehau khidro aidi kumnage ko si hairam laga fat launa sing chentharakle
ngihak lehori saubadi laisabiduna senthakiba uraga matha moidudasu hanadagi henjin apam nungsi amasu phaukhra boireko shumna numidangi matam numidang siazu singnuna tongana sauba sangoi samtak gumba amada lairibadugi thong adu thillaga hangtogal isan kari leirage ibong thola ola o tomage haira pothara sira tawon is kari wajadana haujikdagi tumladi hayeng nongan bok tumadi pumoidra la o ngasagi singyang singdol duda kakhaluse talida ado oiragana ngasagi duda nataba aidi yamna pamjai haiba thangnabagi singse asida karusila ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯨꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯋꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯅꯤ ꯏꯆꯟ ꯌꯥꯕꯨ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯈꯪꯅꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯖꯕꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯕꯗ ꯄꯛꯆꯩꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅ ꯍꯧꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅꯐꯝ ꯈꯔ ꯀꯨꯠꯊꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯗꯣ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯎꯞꯁꯜꯂꯒ ꯇꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯡꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏ ꯇꯨꯁꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯡꯅꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔꯒ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯅ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯝꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯏꯍꯧꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯦ ꯁꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯗꯣ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯁꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯆꯜ ꯁꯤꯡꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯡꯅꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯂꯪꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯜꯂꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯩꯔꯛꯄꯗ ꯁꯤꯡꯅꯨꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯊꯥꯁꯦ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯨꯅ ꯁꯥꯡꯂꯔꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯏꯔꯥꯛꯅꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯤꯕ ꯂꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯈꯥꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯆꯤꯡꯆꯦꯞ ꯀꯥꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯠꯁꯅ ꯌꯧꯔꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯇꯊꯛ ꯇꯔꯪ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯎꯔꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯆꯦꯞꯇꯒꯤ ꯂꯤꯠꯁꯜꯂꯛꯄ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯑꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯜ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯡꯉꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯏꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯇꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯥꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯠꯂꯤꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯁꯤꯊꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯅꯁꯨ ꯁꯤꯠꯀꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯤ ꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯠꯂꯛꯂꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯎꯔꯒꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯁꯤꯡꯅꯨ ꯃꯃꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛꯄꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ
Kari ga malore. Ate wahi laura kadra haiga. Adudi amung laura ko. Ho ising yam thakningay. Kanano ising kita piro karino taling may bungsidi. Napsada ba wahi ngakta lawi haibani. Adugi mahuta ato pa wahi phajaba taying ba kaya layri ba dito lawa ba kay doge? Adu iradi laura ko. Yari ko. Sauna tabi. Kay daway saudoy no. Ho ay na singnubo tamoy siyang nanungsiyay. Ay na kan na laura. Konjil na kan na lauk tuki ba to tabada singnu. Sap leblaga mai thongdo angak pa magaloy na yeng laga layri sawada. Sawdi mak na lauk thuk lori baduga mak ko sangja bampiri baning thogi majai bi masina kari khan khraduna mapa bung da tamkhi ga drai na khan bada pakat khe sang selak laga singmo nang saung koi san ai phagi taw bane ba asing mai nati singnu do hak nok thrai ko ba ka phuraga asing mai nati ho asing mai oirasu yaye si hairaga mak singmang asomda sengkhat khe aduga sing adugi singtho adugi akoi bada sauna ko itantani amadu su sili nok ta makhoi anigi mongwan minok na singa sima pung than khe matam na thengzilak labada makhoi ani dum wari sa sadana singjagi kum tharak laga lairai khul tamna sangkhirami ashumna phiwam sadana lairingai mamit ka phai pangai kananu pangliba shawani mathabang iye thangbadudasu nongmaiduna pankre adubu seng leiba haigadra isagi manunggi kayat phachina suaudaba haigadra siba makti sidi ahingba haibadumadi oi nong jam suraga hangkiba tanjan mamidu tapna panglakpada mami sami oina mahaki mamang mapaduda ningthi jarabi singnugi saktamadu lepaga lairi mamitagi mapisu oro tan nong sokibaga thajigi mangal su yelaga lairam machila du sawu tapna singnu haidana shonki thamdaba mikupta mahaki masase amukasu khangnam namsin giduna lekha khiboi tumtha khimoi tawkre aduga mung mangkiba taibangoi mangla noi tawbudasu makha samtharakni hausik mahakna manglariba mangla na sidi ngasai dugi makha chatharak panati saukan kan kibugum tawri numit asi ahingi matam sawa shua shom singha shomda ahinga to mahak ni hek thoku matam du thoklubada maibul lama pairare hairaga hangatlanda chatlariba du singha du uri mirak narak yenglari hairaga ahing sabuki matamnina khungi mioi su amatta laitrabanina mak singha du sentharai adugadi singha yo matamda angakpan maki mata oiba bothoi su lairami mahakni mai pai badu aduga bothoi gi tunga domda lanmi masing thingamdana lairami kadai degino lanmi singsi maki asengba kholdagi fatraba ningthau lukok na tharlibani ito karino tawriba sibo itaw chawba masidi ningthaugi yathang aingonda waroganu kaitaw aina pumnamak itawge na famda minamkri si hairaga bothoi matung laithoki chawbana itaw karino itaw na hairibadabo ngaiku bothoi-na haiphetang mahaki makut maira pairibadu thangkatlaga ingit piki madudagi lami kaya do singadom na kakatnarkadabagi to saw su pakatladana hausik makhoi lairai khulsida khundarabadi pimam saroi khalladana lami singdubu khamdoi taw adubu yadi parap lami singdo makpu inthuk lamlaga singadu takaba uri parap sang silaklaga bothoi mangak samadu chaplari hairiga saw saurang nangna tawriba sikari noi taw nangna karino nangna minamle hairiba sikarino bothoi no itaw mamangde itaw na hairakpadu pumnamak aina ningthau lukhoki mafamda tangki karimata sithade madudagi ningthau na ngasi numit asibu landahana na widamakta aingonda ngarang kutakta hairakpani aduna itaw aibu warugono
ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒ ꯎꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅꯤ ꯕꯣꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯨꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯊꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯨꯀꯣꯛꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯄ ꯐꯝ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯛꯅꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗ ꯍꯥꯞꯁꯨ ꯍꯥꯞꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯛꯈꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯣꯊꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡ ꯃꯔꯨꯞꯅꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯍꯧꯔꯦ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯦꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯀꯥꯎꯊꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯂꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯡꯃꯥꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯠꯊꯣꯛꯅꯔꯤ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤꯃꯁꯤꯡꯅꯨꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯂꯤꯡ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯦꯡꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗꯅꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯃꯆꯥꯏꯕꯤꯃꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯃꯤꯅꯨꯈꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯊꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯆꯪꯖꯧ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯕꯒ ꯁꯤꯡꯅꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯊꯨꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯕꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯈꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯅꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯧꯅꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯦꯟꯖꯟꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕ ꯂꯧꯅꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪꯂꯔꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯍꯧꯕꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯨꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯨꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨꯒ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯗꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ
ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯕꯣꯊꯣꯏꯁꯨ ꯕꯣꯊꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛꯇꯨ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯁꯤꯠꯅ ꯃꯊꯤꯟ ꯊꯨꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯆꯠꯆꯥ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯪꯉꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯔꯝꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯕꯣꯊꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯍꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯕꯣꯊꯣꯏꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯕꯣꯊꯣꯏ ꯊꯥꯡꯊꯔꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗꯣ ꯍꯠꯍꯧꯔꯒ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯝꯔꯥꯏꯖꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯏꯈꯥꯗ ꯊꯝꯂꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯠꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯄꯤꯛꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯈꯨꯜꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯐꯪꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥ ꯃꯤꯠꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯒꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯗ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌꯥꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯉꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯕꯣꯊꯣꯏꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯇꯥꯎꯅꯦꯗꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯃꯤꯅꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯤꯇꯝꯕ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ 3 ꯅꯌꯥꯝꯕ 2 ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯝ ꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯜꯂꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯅ ꯕꯣꯊꯣꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯆꯟ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯆꯩ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯂꯤꯡꯅ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯤꯇꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯆꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯁꯣꯝ ꯐꯥꯎꯕ 8 ꯆꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡ ꯆꯀ꯭ꯔꯥꯏ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨ ꯆꯩꯕ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯡꯖꯤꯡ ꯆꯈꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯀꯤꯔꯒ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯀꯣꯜꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟꯁꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ
ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯂꯧꯅꯝꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯏꯉꯛꯁꯤ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤ. ꯁꯤꯡꯅꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯈꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ. ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯆꯠꯂꯨ. ꯅꯁꯛ ꯌꯦꯡꯗꯦ. ꯒꯨꯝꯚꯤꯔꯅ ꯀꯞꯄꯒꯨꯝꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯇꯝꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯠ ꯄꯥꯠ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯆꯟꯅꯔꯣꯏ. ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡ ꯂꯩ? ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯅꯨꯡ ꯆꯀ꯭ꯔꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ 3ꯂꯛ ꯁꯤꯡꯕꯗꯗꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯕꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯂꯤꯡ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯁꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯦ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤ. 3ꯂꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯂꯤꯡꯅ ꯃꯅꯥꯏꯗ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ, ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯗꯦ. ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯈꯦꯡ ꯅꯥꯏꯃꯨ, ꯃꯅꯪꯒꯜꯗꯨ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯋꯥꯏ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯂꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ. ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯗꯦ. ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯅ, ꯏꯅꯥ ꯏꯁꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯂꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯣꯟ ꯆꯨꯝꯂꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ, ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯊꯧꯅ ꯅꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯐꯅ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕꯗꯒꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ, ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ. ꯆꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪ. ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯤꯅꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅꯗꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯕꯨ ꯂꯥꯎꯗꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯦꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯜꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯜꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ. ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯂꯤꯡ ꯆꯪꯈꯤ. ꯁꯣꯟꯗꯝꯅꯔꯕ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯇꯩ ꯋꯥꯍꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯌꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯤ, ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ. ꯑꯗꯨꯕు ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯥꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯤ. ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯒꯩ, ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯅꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ. ꯁꯤꯡꯅꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯕꯣꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤ. ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤ, ꯍꯩꯔꯦ ꯁꯤꯡꯂꯤ. 6ꯅꯤ ꯁꯨꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯐꯨꯔ ꯇꯥꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯤ? ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯇ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯔꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯂꯤꯡꯅꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯃꯂꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯅꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯃꯛ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯨꯒ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ.
ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯃꯨꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯤꯡꯌꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯅꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯡ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯅꯨꯁꯨ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯩꯊꯣꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯟꯕꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯐꯖꯩꯀꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯂꯨꯔꯕ ꯃꯛꯄ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ ꯁꯤꯡꯅꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯤꯡꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯡꯅꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯎꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯒꯅꯤ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯁꯤꯡꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯁꯤꯡꯅꯨꯗꯤ ꯀꯞꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗꯅ ꯀꯥꯖꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯨꯕ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯖꯩ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯨꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯕꯣꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯕꯣꯊꯣꯏ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯁꯨ ꯎꯔꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯩꯔꯦ ꯂꯨꯀꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯂꯥꯟ ꯆꯪꯕꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯆꯣꯞꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯕꯣꯊꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯕꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯪꯒꯠꯆꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯑꯃ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯀꯌా ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯍꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦꯅ ꯕꯣꯊꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯄꯪꯀꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯅꯨꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯥꯛ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯤ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯙꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯖꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯀꯞꯆꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯊꯥ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯛꯇ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯣꯞ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯂꯤꯡꯗꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯅ ꯈꯞ ꯆꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯈꯞꯄꯣ ꯄꯥꯃꯨꯝ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯈꯞꯄꯣ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ
ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯂꯦꯝ ꯁꯥꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤ.